Банчы картӕйы 500 000 соммӕ ввахс иу цӕстыфӕныкъуылдмӕ расыфыт кӕнын. Уый куыд? Цӕствӕлдахджытӕн ацы хъуыддаг ӕнцонтӕй аразгӕ у. Фӕстаг рӕстӕг ахӕм закъонхӕлдтытӕ сарӕх сты. Спайда кӕнынц алыхуызон гӕдымитӕй. Уыцы рӕстӕг барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууынц ӕмӕ азымджынӕн ныхкъуырд раттынц. Уыимӕ аразынц алыхуызон сӕрмагонд акцитӕ. Ахӕм хуызы сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Ме мкусӕг Гогаты Марат уый фӕдыл бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, спайда кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ист кадртӕй. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Беслӕны цӕрӕг йе намонды хал ахордта. 37-аздзыд нӕлгоймагӕн йӕ банчы картӕ 500 000 соммӕ ввахс расыффыт кодтой. Куыдӕй, уый йӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрста, фӕлӕ картӕйӕ уыйбӕрц ӕхца куы фӕхъуыд, уӕд фӕфӕдис пъӕлицӕйы кусджытӕм. Уыдонӕн радзырдта, ӕрӕджы ӕрбадзырдтой банкӕй, загътой, дӕ картӕй дын де хца чидӕр сисынмӕ хъавы, ӕмӕ кӕд дӕхӕдӕг нӕ дӕ, уӕд фӕтагъд кӕн ӕмӕ дӕ картӕйы номыртӕ радзур, бахъахъхъӕндзыстӕм дӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыннӕ стӕй. Оператор йӕхӕдӕг цӕстфӕлдахджытӕй иу разынд. Беслӕны цӕрӕг дӕр бирӕ нӕ рахъуыды-бахъуыды кодта, кӕд хъуыди, уӕддӕр, ӕмӕ тӕвдӕй алцыдӕр ӕвӕрдта. Афтӕмӕй ӕфтиӕгтӕй цалдӕр нолы фӕхъуыд. Ахӕм цау нӕ республикӕйы фыццаг хатт не рцыд. Барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууыдысты ӕмӕ азымджыны фӕдыл ныййарц сты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдысты дыууӕйӕ. Ӕрцахстой Самарайы ӕмӕ Ленинграды облӕстты цӕрджыты. Дыууӕ дӕр раздӕр Уголовон кодексы закъонхалджытӕ. Ныр сыл ноджы иу хъуыддаг бафтыд. Беслӕны цӕрӕгӕн та йе хцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ йӕ къухы бакодтой. Хорзау фӕци, фӕлӕ ихы сӕр чи аззайы, ахӕмтӕ нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Если вы попали в подобную ситуацию, не Цӕстфӕлдахджыты азары куы бахауат, уӕд уӕхи ма стыхсын кӕнут. Фыццаджыдӕр сбӕлвырд кӕнут, ӕцӕгдӕр уӕ бинойнаг фыдбылызы бахауд ӕви нӕ. Уый фӕстӕ хъусынгӕнинаджы тыххӕй фӕхабар кӕнын хъӕуы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕм. Уавӕр аивыны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ радгай цӕуынц адӕмы хсӕнмӕ. Амонынц сын, цӕстфӕлдахӕн митӕн ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд куыд раттын хъӕуы, уый. Ныридӕгӕн пъӕлицӕйӕгтӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ сарӕзтой Мӕздӕджы, Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Бынӕттон цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц, рагацау уыцы хъуыддӕгты тыххӕй куы зоной, уӕд къӕрцхъусдӕр кӕй уыдзынӕ. Ӕмӕ цы нӕ самал кӕнынц фыдгӕнджытӕ, цӕмӕй ӕхца ратоной адӕмӕй? Фылдӕр, дам, дӕхион зын уавӕры бахауд ӕмӕ йӕ ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕфсонӕй ӕрбадзурынц. У нас проводится профилактические мероприятия. Просим оказать содействие органам внутренних дел, чтобы ваши почтальоны, которые находятся на участках, проводили беседу с гражданами, чтобы не попадались на уловки мошенников. Уӕлдай ӕргом акцийы архайджытӕ здахынц кары адӕймӕгтӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдон арӕхдӕр бахауынц ахӕм ӕвирхъау цауты. Цӕстфӕлдахджытӕм уыдон асайын ӕнцондӕр кӕсы. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис Мӕздӕджы район. Уым ацы аз цӕстфӕлдахӕн митӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны нымӕц фылдӕр сырӕзти карджын адӕмы хсӕн. Полезно. Это слушать полезно, потому что любой момент может попасть. По телевизору иногда бывает встречи. Что молодцы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ацы ахсджиаг хъуыддаджы фӕдыл ӕмгуыст кӕнынц социалон службӕтӕ, банчы кусджытӕ ӕмӕ постхӕсджытимӕ. Акцийы цы адӕммӕ фӕсидтысты, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр сӕ хӕтӕлтӕй ӕнӕзонгӕ адӕймаджы хъӕлӕс куы айхъусой, уӕд хъынцъым нӕ кӕндзысты, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд ратдзысты. Гогаты Марат, Токаты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ.